sol en su cenit. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí, murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Sí, realmente su palabra es tan hermosa, ¿no? Y Él es grande para nuestras vidas. Así Él puede trabajar a cada momento por nosotros, porque Él ha dado a su Hijo Jesucristo para que muera por nosotros en la cruz y de esa manera recibir la salvación. Solo confiemos en su obra y avancemos por su evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 26. Himno número 26. Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles están pronto a devorarnos, no temeremos porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Realmente Él es castillo fuerte, ¿no? Él nos da su abrigo, nos da su protección. En cualquier situación o dificultad, Él nos da la mano para poder avanzar y para poder seguir adelante. También saludamos, ¿no?, a los hermanos que se están conectando mediante las redes sociales, mediante YouTube, mediante Facebook y también por Radio Jerusalén, que realmente cada uno de los hermanos también pueda participar, ¿no?, del culto, el cual Dios nos permite. Así también juntos los hermanos podamos compartir y avanzar conforme a la guía del Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Buenos días. No se escucha, yo no escucho bien. Buenos días, hermanos. Más bien, creo que recién van a llegar algunos hermanos, ¿no? Muy poco ahora. Yo pienso que primero Dios debe adorar a Dios primero, pero muchos hermanos menosprecian a Dios, así pienso yo. Por eso venga más temprano, ¿no? En próximo. Estamos muy agradecidos ante Dios. Dios nos permite un día más, ¿no? Para poder adorar y glorificar su nombre. No sé cómo se despertaron hoy, pero domingo es, voy a adorar a Dios, así, o algunos también no sé muy bien, pero esta hora para poder comenzar el culto de hoy, vamos a invitar al hermano Peter para que pueda orar para el culto de hoy. Hermano Peter, por favor, puede pasar. Sí. Ahí, sí. Hola, hola. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, me permite, ¿no?, que yo pueda en este domingo, en este lugar, dar gracias, ¿no?, y orar a todo al Altísimo, nuestro Creador, ¿no? Hermanos, pueden inclinar sus cabezas, por favor. Dios Padre, esta mañana queremos acercarnos a usted muy agradecidos por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, por permitirnos estar en este lugar congregándonos, Padre, y también permitir a los hermanos asistir a la reunión que tenemos hoy, Padre, en este culto que vamos a celebrar en honor a su Hijo, Padre Santo. También queremos esta mañana agradecer más que todo, Padre, por este tiempo que nos permite de compartir su evangelio, recibir su palabra, Padre, alimentar nuestro espíritu. En este tiempo que tenemos también actividades, Padre, en la iglesia Buenas Nuevas, Permítenos también unir nuestros corazones, Padre, en un solo corazón, Padre, mediante su siervo, el pastor Andrés Lim. Usted también pueda permitir, Padre, guiarnos, recibir la gracia de su salvación, Padre, mediante él, en todo tiempo, en todo lugar, Padre. También cuide su vida, su familia, su esposa, Padre. De igual forma, también usted pueda cuidar la vida de cada uno de los hermanos, Padre, en este tiempo que estamos pasando, una época de invierno, Padre. Usted sabe que nosotros ante sus ojos somos sanos, pero con esa carnalidad que llevamos a veces nos enfermamos, Padre. Este cuerpo está de polvo hecho, igual a polvo vuelve, pero tiene esa tendencia a enfermarse, Padre. Usted cuide de cada uno de los hermanos, Padre, de las hermanas que están en este momento. En este día, Padre, quiero pedir que todos los hermanos que asisten en este evento, usted pueda permitir abrir sus corazones, recibir la palabra, Padre, para que ellos puedan recibir el alimento espiritual que necesitamos, Padre. En este día, ¿cuál será su palabra? Tal vez nos exhortará, tal vez nos iluminará, o simplemente, Padre, recibiremos la palabra de bendición de usted, Padre. Cual sea su palabra y su voluntad, Padre, nosotros queremos con el corazón abierto recibir, Padre, su santo evangelio. Así también esta mañana queremos pedir, Padre Santo, por las actividades de la iglesia que tenemos en la próxima gestión, de un campamento que está preparando usted, Padre. Está permitiendo a la iglesia Buenas Nuevas hacer el evento del campamento mundial, permitiendo que las autoridades del gobierno, gobernadores, alcaldes y rectores de la Universidad de Sucre, Padre. Allá en Sucre estaremos al año también celebrando un evento, Padre. Usted también pueda trabajar en los corazones de ellos. Así queremos orar y pedir también, Padre, por la iglesia Buenas Nuevas, para que tengamos un lugar también para reunirnos como así todos los domingos queremos que todos participen, Padre. Toque los corazones de los hermanos y fluya solo con un corazón, Padre, para que puedan dar su ofrenda y también esa ofrenda decidida y así tener un inmueble, Padre. Así esta mañana queremos orar, Padre, siempre agradecidos por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, permitiéndonos reunirnos en esta mañana, orando en el nombre de su Hijo amado Jesucristo, nuestro Salvador. Amén. Sí, muchas gracias, hermanos. Sí, hermanos, ahora es tiempo, ¿no? Yo creo que hoy cada uno de ustedes, ¿no?, se despertó, y también pienso que vinieron hasta aquí para poder adorar a Dios, ¿verdad? Yo creo que ahora es tiempo, ¿no?, de testimonio, hermanos, entre ustedes, hermano y hermana. ¿Alguien quiere testificar o agradecer a Dios? Puede pasar aquí adelante. Cómo Dios ha trabajado, cómo Dios ha obrado durante esta semana, así puede pasar. ¿Quién quiere pasar? Sí, hermano. Buenos días, pastor. Buenos días, pastora. Buenos días, hermanos y hermanas. Buenos días. Hoy en la mañana yo quiero como agradecer a Dios. Realmente, ¿no? Como Dios, aquel tiempo, ¿no? Recordaba yo, ¿no? El tiempo que yo estaba perdido en el mundo, ¿no? Perdido, endeudado, y también estaba como muy endeudado, ¿no? Fracasada, así, ¿no? Pero realmente no podía, como escuchando la palabra, yo podía ver que Dios debo, ¿no? Un precio muy precioso, ¿no? Un precio muy grande, ¿no? Con su sangre me había lavado a mí, ¿no? Me había cubierto, ¿no? Un precio demasiado, ¿no? Pero algo que yo no sirvo, ¿no? Para nada, decía, ¿no? Para el evangelio. Yo no sirvo así. Por eso yo puedo como agradecer a Dios. Tanto tiempo Dios me ha guardado, ¿no? Así desde aquel día que me encontró, fracasada, endeudada, ¿no? Perdida en el mundo, ¿no? En el Génesis habla, ¿no? Ah, lleno de tinieblas, ¿no? Vacía, ¿no? Estaba, ¿no? Mi corazón. Pero aquel día llegando en mi vida, Dios poco a poco ha ido trabajando, ¿no? Entonces, hay muchos pensamientos también llueven, ¿no? Ah, tú tantos años estás, ¿qué has hecho así, no? Nada sirve así, ¿no? Viene pensamiento en mi vida, ¿no? Pero recordando, ¿no? Como Gálatas, ¿no? En Gálatas hablan también. Y también habla en Efesios, ¿no? Y de acuerdo a la voluntad del aire, ¿no? Uno anda a nuestra carne también, ¿no? De verdad, mi carne siempre, ¿no? Más fuerte, ¿no? Mientras una hermana, un hermano, yo así mi persona veo, ¿no? Si no escucho la palabra, solamente mi carne empieza a reaccionar, ¿no? Pero si escucho la palabra, realmente mi corazón baja, no puede decir, ¿dónde estás, no? Vuelva de donde te saqué, ¿no? Así me podía hacer recordar, ¿no? La palabra. Por eso yo puedo agradecer en este tiempo. Dios, ¿no? Jesucristo derramó mi sangre, ¿no? Su preciosa sangre derramó por mi vida, ¿no? Por mi ser. No lo merecía, pero Dios me dio esa gracia de poder dar el perdón de pecados. Por eso puedo agradecer hoy en día, ¿no? Y también, ¿no? Puedo como dar gracias por la vida que me da y así a cada uno de mis hijos también, mi familia, ¿no? Aunque soy demasiado una hermana lleno de errores, pero Dios aún así me ama, ¿no? Por eso yo puedo como agradecer en este tiempo. Solo Dios me puede dar la fuerza, ¿no? Escuchando su palabra. Yo doy gracias a Dios por los siervos, ¿no? Que acá Dios nos permitió. Y también doy gracias a Dios por todos los siervos, Pastor Oxopar, ¿no? Y un día, ¿no? Pensé, ¿no? Como Pastor Oxopar oraba por Bolivia, ni siquiera nos conoce a nosotros así. Oraba por el terreno, ¿no? Pueda bendecir Bolivia, ¿no? Otro, ¿no? De otro país es el pastor, ¿no? Yo que soy de acá, ¿no? De Bolivia, no puedo orar así, ¿no? Ay, no, me daba como un jalón de la oreja, me ponía, ¿no? Abajo, de verdad, ¿no? Yo decía, Pastor Oxopar tiene un gran corazón para poder orar por nosotros. Oró por el terreno que nosotros habíamos orado también, ¿no? Y de verdad, ¿no? Como un día también la palabra podemos leer. Efesios, Ezequiel 12:28, ¿no? Volví a recordar esa parte y puedo como agradecer a Dios. Realmente, mí mismo siempre me va a llevar a mirar, ¿no? A mirar los defectos, mi manera, mi forma, ¿no? Y de verdad puedo como dar gracias a Dios por la vida que Él me permitió, ¿no? Ezequiel 12:28, acá. Dice, estamos, no, Proverbios, Ezequiel, perdón, yo había estado en otro libro. Ezequiel, Jeremías, Ezequiel. Ahí está. 26. Acá dice así, ¿no, hermanos? Podamos leer. Diles, dice, ¿no? Por tanto, así ha dicho Jehová el Señor, no se tardará más ninguna de mis palabras, sino que la palabra que yo hablé se cumplirá, dice Jehová el Señor, ¿no? Verdaderamente, ¿no? Aquel día yo recordaba, ¿no? Marta estaba muerto, lleno de maldad, llena de las cosas, pero Jehová dice, ¿no? De verdad, ¿no? Su palabra puede vivir. Yo puedo agradecer en este tiempo, mirando, ¿no?, la palabra. En estos tiempos también Dios me permite escudriñar las escrituras. Ya casi había olvidado, ¿no?, como livianamente había vivido después de pandemia, ¿no?, sin leer mucho, así. A veces alzaba, así leía, así. Pero muy importante, ¿no?, había sido el escudriñar. Pastor Sin, que nos visitó, dijo que nosotros sí o sí debemos escudriñar la palabra. Es muy importante para nuestra vida, ¿no?, para nuestra vida espiritual. Esta mañana también escuchando, ¿no?, en Gálatas, ¿no?, Gálatas también habla, ¿no?, en Gálatas, a ver, Romanos, Gálatas 5, 16, 18 habla, ¿no? Yo esa parte también, ¿no?, me hacía recordar, de verdad, si yo vivo, ¿no?, según mi carne, ¿qué va a ser mi vida así? ¿Cómo estoy viviendo? Esta mañana nos decía también, ¿no?, hablaba pastor, de verdad separen, ¿no?, la carne con el espíritu. Dios no le gusta, ¿no?, que nosotros, yo voy a vivir por mi carne o por el espíritu. Quiere que decida, ¿no? Y eso podía como nuevamente, ¿no?, como jalón de la oreja, ¿no? De verdad yo estoy muy agradecido en este tiempo, hermanas. Gálatas 5, 5, 16. Dijo, dice, andad en espíritu y no satisfagáis los deseos de la carne, dice, ¿no? De verdad, ¿no? Esa parte, ¿no? También podemos como meditar. Nosotros somos muy preciosos de Dios, ¿no? Valioso, porque nosotros somos, ¿no?, deudores a su sangre, yo podía decir, porque Dios ha derramado sangre por nosotros, ¿no?, por mí. Y por eso yo puedo agradecer en este tiempo. Realmente en ese tiempo andando, ¿no?, Dios me permitió entrar, ¿no? Yo no sé nada, ¿no?, pero Dios me permite, ¿no?, ir a la cárcel, ¿no? En ahí podemos como ver. Yo puedo ver, ¿no?, tanta necesidad ahí, ¿no? En este tiempo, el día viernes, ¿no?, podía ver también cómo Dios cambia a los presos. Tenían alegría en sus rostros, ¿no? Ellos podían preguntar, podían escudriñar la palabra, ¿no? Entre ellos se respondían así, ¿no? Era un dinamismo muy precioso allá. Y de verdad, ¿no?, viendo esas cosas como testigo, ¿no?, cómo Dios como toca el corazón de cada uno con solamente la palabra, ¿no?, escuchando la palabra. Por eso, hermanos, ¿no?, yo deseo que podamos orar. Y también habla, ¿no?, en San Juan 16, pedid, dice, ¿no?, pedid y se os dará. Nosotros, ¿qué hemos pedido, hermanas, no? Tener un terreno, ¿verdad? O no hemos pedido, ¿no? Sí, ¿no? Queremos tener una casa, pero ¿será que estamos creyendo así? ¿Por qué Dios tarda? Algunos también debemos preguntarnos, ¿no? Y a mí me decían, ¿no? Ah, Señor, vos tanto tiempo, ¿no? Años que no tenemos iglesia en La Paz. ¿Y ahora qué estamos haciendo? ¿Por qué no podemos encontrar así? Yo así podía como reclamar a Dios. ¿Sabes qué? ¿Cómo me respondió? San Juan 16, 23. ¿Pueden buscar? San Juan 23, ¿no? También, ¿no? Encontrando esa parte, así escuchando. Hasta ahora no me has pedido. Sí. De verdad estoy como San Juan 16, 23 es. A ver, lean, hermanas, de verdad puedo agradecer. En el 23, ¿no? San Juan 16, 23. En aquel día no preguntáis, ¿no? ¿Cómo dice? Preguntaréis nada, de cierto os digo, que todo cuando pidieres al Padre en mi nombre, os lo dará, dice, ¿no? ¿Hasta cuándo? Dice, ¿cómo? Después el 24. Hasta ahora nada habéis pedido, dice, en mi nombre, pedid y recibiréis, para que vuestro gozo sea cumplido. De verdad, hermanas, ¿no? Me hacía callar, ¿no? Tú no me has pedido todavía, ¿no? ¿Qué me está queriendo decir? Por eso, hermanas, yo puedo revisar mi corazón, cómo estoy viviendo delante de Dios, ¿no? Aún parece mucho tiempo, está uno. Entonces es como estuviera gateando, así me sentía yo, ¿no? No había pedido nada, ¿no? Por eso, hermanos, yo doy gracias a Dios por la vida que me permite hasta ahora y cada uno de mis hijos, y viendo cómo los siervos también, mira cuántos siervos han ido pasando y ahora el pastor nos quiere dirigir nuestra vida, hermanos. Muchas gracias, eso quería testificar, hermanos. Sí, muchas gracias, hermana. ¿Cómo están, hermanos? ¿Está muy bien? Sí. Yo creo que Dios nos permite, ¿no?, el día de culto. Y también veo que ahora, ¿no?, nosotros vamos a escuchar próximo domingo, vamos a testificar. Solo, sí, 5 minutos, por favor. Sí. Hermanos, muy buenos días. Les saludo con la paz de nuestro Señor Jesucristo. Voy a dar mi testimonio muy corto, perentorio. Evidentemente, como decía la hermana anteriormente, nosotros damos mucha preferencia a las cosas de este mundo, cuando debería ser lo contrario, porque nosotros deberíamos de colocar todo de nosotros en las cosas del Espíritu y en las cosas de nuestro Señor. Les invito por favor a abrir el libro de Juan, el libro de Juan, capítulo 15, versículo 5. Yo soy la vid, vosotros los pámpanos. El que permanece en mí y yo en él, este lleva mucho fruto, porque separados de mí nada podéis hacer. Evidentemente este versículo, hermanos, es muy hermoso y yo por las mañanas, hace mucho tiempo, siempre el hermano Jiménez, que está acá, me insinuaba de que por lo menos en las mañanas leyera un versículo, y este versículo me lo sé de memoria, hermano. Y lo leo siempre en mi corazón, porque sin nuestro Señor Jesucristo no somos nada, ¿no? Y evidentemente, y es cierto que nosotros debemos colocar toda nuestra mente, todo nuestro corazón hacia nuestro Señor, porque separados de Él nada podemos hacer. Yo no hace mucho no estaba ejerciendo la docencia en la universidad. Se presentaron algunas irregularidades que no les puedo mencionar, pero este último, ya desde el día viernes ya tomo la docencia nuevamente, hermanos. Yo agradezco a Dios por su gracia eterna, porque Él no se ha olvidado y nunca se va a olvidar de mí y de todos ustedes, hermanos. Voy a dar clases ya en la universidad y realmente estoy muy agradecido porque Él ha sido misericordioso conmigo, con todos ustedes, y va a ser conmigo también. Agradezco con todo corazón a la iglesia porque constantemente estamos hablando de la compra de un terreno o una casa para instalar nuestra iglesia. A eso se llama avanzar, pero con la bendición y la gracia de nuestro Señor. Mi testimonio, hermanos, he terminado. Gracias. Gracias. Sí, hermano, muchas gracias. Ahora vamos a invitar al coro, ¿no? A las hermanas que van a cantar dos canciones, dos himnos. Dios es amor y vamos a sembrar. Vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí, muchas gracias. Dios les permitió el don para poder cantar, ¿verdad? ¿Ustedes desean cantar o no desean cantar? Ah, tiene que inscribirse, ¿no? Para entrar al grupo. Yo creo que pienso que es sencillo, ¿no? Para poder cantar. Veo que Dios así está trabajando, ¿no? Yo tengo un hijo, se llama Aarón. Por eso él tocaba en grupo, en Coro Esperanza. Siempre estaba ahí. Pero un día yo le dije, Aarón, ¿por qué tú, por qué tú estás tocando? Le dije. Dice que me gusta, le dije. Yo le dije, no toques más, yo le dije. ¿Usted cómo piensa? ¿Está bien que está tocando o no está bien? Pero había un problema, porque ¿qué problema había? Los días sábados él tenía culto a las 3 de la tarde más o menos. Al mismo tiempo tenía que ensayar. Yo le dije, primero adora a Dios. Si adora a Dios, Dios va a trabajar. ¿Pero qué sirve si solo sin adorar a Dios hace todas las cosas? Para mi punto de vista está mal. Así yo le dije, ¿no? Yo después de haber recibido la salvación, creo que durante buenos años, creo que siempre, primer lugar, culto era especial, primer lugar. Pase lo que pase, ya primer lugar debería adorar a Dios. Pero después parece que me he torcido, así me siento, ¿no? Pero gracias a Dios tenemos la iglesia donde podemos escuchar la palabra de Dios y también podemos glorificar, ¿no? Hermanos, ahora, por último, ¿no? Ahí vamos a ver video, vamos a ver un video donde los jóvenes, el día del feriado, ¿no? ¿Verdad? Feriado, ¿qué hicieron ustedes? Caminaron, jugaron, oraron a Dios, no sé. Pero vamos a ver un video, ¿no? Como video se llama El Paseo de las Aguas. Y vamos a ver los jóvenes cómo han paseado, ¿no? Vamos a chequear a cargo del hermano Daniel Condori, va a proyectar. Sí, llegó la hora, ¿no, hermanos? Para escuchar la palabra de Dios. Vamos a dar paso al pastor Andrés. Muchas gracias. Ah, sí, buenos días, hermano. Este lugar, ¿cómo están? Muy bonito, grande. Llegando a ese lugar, lo que había huella de fiesta de anoche acá. Tarde llegaron, las 5 de la mañana. Querían moverse más temprano, desde 4 de la mañana. No permiten, sí, para temprano preparar. Entonces, desde madrugada los hermanos aquí llegando, limpiamos, olía mucho de la fiesta de anoche. Sí, toda parte huele a de fiesta de anoche, pero los hermanos, ¿no? Uniendo, limpiamos, todo ya preparado. Sí, totalmente otro, ¿no? Otro ambiente. Pero podemos escuchar la palabra de Dios. Sí, esta mañana, ¿sí? Ya vamos a ver la Biblia primero. ¿Usted ya tiene la Biblia? Ya quiero invitar Génesis, el libro de Génesis capítulo 18. Génesis capítulo 18, Génesis capítulo 18, desde el versículo 16 voy a leer. Génesis capítulo Versículo 16. ¿Ya todos se encontraron? Los que no encuentran rápido aquí, lo que va, está proyectando, ¿no? Aquí adelante, letra más grande que su Biblia. Si algunos la Biblia pequeña, chiquitita trae, ¿no? No se ve bien. Si acá adelante puede ver. Si voy a leer, hermanos, el libro de Génesis capítulo 18, desde el versículo 16 voy a leer. Y los varones se levantaron de allí y miraron hacia Sodoma. Y Abraham iba con ellos acompañándolos, y Jehová dijo: encubriré yo a Abraham lo que voy a hacer, haciendo de ser Abraham una nación grande y fuerte, y habiendo de ser benditas en él todas las naciones de la tierra. Porque yo sé que mandará a sus hijos a su casa después de sí, que guarden el camino de Jehová, haciendo justicia y juicio, para que haga venir Jehová sobre Abraham lo que ha hablado acerca de él. Entonces Jehová le dijo: por cuanto el clamor contra Sodoma y Gomorra se aumenta más y más, y el pecado de ellos se ha agravado en extremo, descenderé ahora y veré si han consumado su obra según el clamor que ha venido hasta mí, y si no lo sabré. Y se apartaron de allí los varones y fueron hacia Sodoma. Pero Abraham estaba aún delante de Jehová. Y se acercó a Abraham y dijo: ¿destruirá también al justo con el impío? Quizá haya 50 justos dentro de la ciudad. ¿Destruirás también y no perdonarás al lugar por amor a los 50 justos que estén dentro de él? Lejos de ti el hacer tal, y que hagas morir al justo con el impío, y que sea el justo tratado como el impío. Y nunca tal hagas. El juez de toda la tierra no ha de hacer lo que es justo. Entonces respondió Jehová: si hallaré en Sodoma 50 justos dentro de la ciudad, perdonaré a todo este lugar por amor a ellos. Y Abraham replicó y dijo: he aquí ahora que he comenzado a hablar a mi Señor, aunque soy polvo y ceniza, quizá faltarán de 50 justos 5, destruirás por aquellos 5 toda la ciudad. Y digo: no la destruiré, si hallaré allí 45. Y volvió y hablaré, y dijo: quizá se hallarán allí 40. Y respondió: no lo haré por amor a los 40. Y dijo: no se enoje ahora mi Señor, si hallaré, quizá se hallarán allí 30. 30. Y respondió, no lo haré si hallaré allí 30. Y dijo, he aquí ahora he emprendido el hablar a mi señor, quizá se hallarán allí 20. No la destruiré por amor a los 20. Y volvió a decir, no se enoje ahora mi señor, si solamente una vez quizá se hallarán 10. No la destruiré, respondió, por amor a los 10. Y Jehová se fue. Luego que acabó de hablar Abraham, y Abraham volvió a su lugar hasta el versículo ya 33 hemos leído. Y tanto, muchos lugares hemos visitado aquí en La Paz. Para, estamos, no estamos comprando un inmueble, un lugar más amplio para la iglesia propia. Y aunque hay muchos lugares, aunque no he visitado todos los lugares de La Paz, pero muchos lugares desde zona sur, Obraje, Calacoto, Calacoto. Algunos también hasta Alto y Achumani también, ¿no? Me ofrecían. Desde Achumani, desde zona sur, Calacoto, Obraje, luego Miraflores, centro, luego hay poco más arriba, ¿no? Sopocachi, Chachicala, hasta Achocalla, Achocalla, ¿no? Hasta Alto también los lugares. Todavía falta, ¿verdad, no? Así visitando lugares, ¿no? Va a conocer todos los lugares. La Paz, Altos. Algunos me preguntan, Pastor Andrés, ¿usted qué ciudad conoce en Bolivia? Algunos me preguntan. Entonces, ¿usted conoce tal lugar hablando? No he escuchado de ese ciudad en Bolivia. Entonces, por el Evangelio, diferentes lugares visitando, podía ver, ¿no? Es como desea llevar a nosotros, los hermanos salvos, diferentes lugares donde todavía no hay, no escuchó este Evangelio. Aunque somos nada, pero ¿cómo recibimos la salvación? Después de recibir la salvación, ese Espíritu Santo mora en nosotros. Dios desea su anhelo muy grande, llevar todo lado, donde todavía las personas no conocen ese Evangelio, todavía viven condenándose por sus pecados, sus maldades. Pero como Dios desde 2000 años atrás enviando su Hijo, si a través de la muerte del Señor Jesucristo ya limpió todos nuestros pecados, perdonando, hecho todas las cosas, luego ya dando mucha libertad y bendiciones. Pero lamentablemente muchas personas tampoco conocen eso. Según su manera, quiere agradar a Dios. Quiere ser libre del pecado, sí, según su pensamiento, según su sentimiento, según su emoción, haciendo, esforzándose. Luego, sí, su trabajo. Pero ya leyendo, escuchando la Biblia muy diferente. Ese lugar, ¿no? Nosotros también visitamos antes de hacer venir, ¿no? Ese culto, ya llegamos antes. Revisamos, ¿no? Dónde va a estar los hermanos. Luego los niños, dónde va a ser culto. Si auto, dónde va a estacionar. Terminando, si podemos almorzar o no. Antes de venir primero revisamos todo el lugar. Que actualmente donde estamos nuestra iglesia, zona pura, pura, ¿no? Nuestra iglesia donde estamos, no podemos entrar todos los hermanos. Luego el ambiente no está adecuado. Pues algunos hermanos quieren invitar a nuestra familia, o algunos escuchando la palabra de Dios desean, quiero aprender más, quiero conocer más, y quiere invitar, pero el ambiente no está adecuado. Entonces prefiere el no traer nuestra iglesia, porque no hay campos. Y por esa razón nosotros buscamos, ¿no? Ese lugar. Como hablamos de esa madrugada, todo tenía que traer equipos, sí, todo lo que tenemos ya traer, instalados, conseguir transporte, un trabajo duro. ¿Verdad, hermano? ¿No? Terminando otra vez va a ir todas las cosas. Es como dar otra vez en pura pura, otra vez a todas cosas. Entonces nosotros, pero vale la pena. Sino que hoy no es el lugar más grande, más amplio, están todos los hermanos que recibieron la salvación. Todos los hermanos se entendieron la salvación, como es Cristo nos ha dado una bendición. En este mundo hay tantas personas más guapo que nosotros, más inteligente que nosotros, más sabio que nosotros, más rico que nosotros. Dios eligió a nosotros. Primeramente dando ese entendimiento, luego sí, recibir esta salvación a nosotros. Nosotros esta mañana tanto deseamos que como hemos visto ese video, los jóvenes, su corazón dice, uniendo el corazón. Si Dios tanto desea unir los hermanos, de la unión, Dios trabaja. ¿Sí? No se reúne, ahí Dios tampoco puede trabajar. Cuando se une, ahí Dios también trabaja. En ese mundo hay pequeñas cosas diferentes. Ese mundo frágil, cosas frágiles, dice conejo, conejo. Conejo frágil, ¿verdad? ¿No? Pero entiende Dios en dónde hospeda, dónde hace su casa. Frágil. Luego hormiga también, chiquitito, ¿verdad? ¿No? Pero ellos en el verano trabaja duro, luego guarda para invierno, ¿verdad? ¿No? Porque ellos frágil, chiquititos, en el invierno va a morir todos. Eso tiempo para considerar. Las langostas, frágil, ¿verdad? ¿No? Langosta conoce. Por eso ellos, ¿cómo anda? ¿Cómo se llama ese español? Según. Cuadrilla, ¿verdad? ¿No? Cuadrilla. ¿Entendieron eso es cuadrilla? ¿Qué es cuadrilla? Se juntan. Entonces cuando la langosta se une, más poderoso que el tigre, más poderoso que el elefante. ¿Sí? Es el langosta, poderoso. Cada uno mirando a mi frágil, hermano. Frágil. Algunos no saben muy bien, algunos frágil, débil, ¿verdad? ¿No? Fácilmente se caen. Deseos, nuestros pensamientos aceptamos. Pero cuando se unen, nadie puede vencer, ¿verdad? ¿No? Poderoso. Entonces Satanás trabaja dentro de la iglesia también. ¿Cómo trabaja? Cada uno, mete, cada uno se mete. Nuestras razones, luego nuestras comodidades, le gusta, hacen dividir cada uno su lado, cada uno su lado. No quiero eso, no me gusta. Siendo hermanos se va a un lado. Y uno puede unirse. Satanás y trabaja, dividir dentro de hermanos, metiendo nuestras razones. ¿Sí? Yo tengo razón, si tú estás equivocado. Mejor. Por así Satanás engañando líderes, Entonces, como langosta, solo una langosta, ¿verdad? ¿No? No tiene fuerza. Fácilmente fracasa, se cae. Pero esta mañana, si mirando ese video, corazón de jóvenes se reúnen, ¿no? Uniendo el corazón de jóvenes, jóvenes, todo puede hacer. Tal vez en la iglesia poco jóvenes se ven, pero en el mundo muchos jóvenes les gusta disfrutar, vivir según su comodidad. Entonces pocos jóvenes espirituales que tienen corazón de Dios, ¿cómo va a vencer? ¿Cómo va a dirigir? Pero en el mundo montón, muchos jóvenes viven según su deseo, disfrutando. Pero pocos jóvenes que tienen corazón de Dios, cuando se unan, Dios ahí va a trabajar de mentes. Hora, 11:25 de la mañana. Para escuchar las notificaciones, sigue las notificaciones del teléfono y activa el acceso a ellas. Qhawallan nitaj mask'ay munanchu. Hermanos, kay iglesiapipis wakin onqosqa kashanku hermanos, pitaq kanku onqosqas? Tukuy gustan imallacha chayllata munan ruwayta. Iglesia tanqasan jovenesta chay humillaspa sonqonchista hap'iqaspa guiata paso paso purispa kan. Ya iglesia qhawarispa kan, qhatispa kan, mamawan ma munanichu, kallpawan kallpachakun chay, mana atinchu chanta kawsayninta pierden ima. Unquykuspa sufren ichari, sufren. Wakin hermanos manapis gustanchu chay, manapis gustanchu chay, pero iglesia hina tanqawan chay, negakuspa pay kikinta aceptaspa paso a paso purin. Chay difícil chay. Chanta hap'aqaspa chay guiata chay iglesia khuska purin. Dios tatapis picharin qhawan. Dios tata qhawaspa chanta wakin hermanos tukuypis rechazaspa kanku. Imatacha munan chayllata ruwayman chanta kawsaynin mihun hap'iqan tukuy imata ruwan pero chanta sufrispa kawsan. Tiyan manchikuykuna llakikuykuna askha pero imaynatataq kawsan kay aycha cuerpopi mana faltanchu pero sufren preocupaciones tiyapun askha problemas kan chay chaypi frustrakuspa kanku llakikuspa chay afanakuspa kay mundo ukhupi deseaspa onqosqa kaspa espiritupi kay paqarinpi noqanchis ñawirinchis Génesis Abrahampa hina kay Bibliapi nin pay papasu feemanta kasqan Abraham fue Dios tata chijllasqa Abrahamta uj día Dios tata parlasqa Abraham chanta imanasqata ripuy kay jallp'aymanta ripuy kay familiaykimantapis ari saqey wasiytapis maymanchá noqa rikuchisqayki chayman riy. Ñawirispa kay Bibliata Abraham uyarisqa uj día pay tiyarqa kawsarqa imaynatataq kawsasqa pay noqanchis kikillanta tukuy kallpata tukuy chayta churaspa kay mundopi estudiaspa kawsaspa disfrutaspa Abrahampis uj día uyarisqa imatataq uyarisqa Abraham ripuy jallp'aymanta ripuy familiaykimanta riy chay wasinman papasuykita maymanchá noqa rikuchisqayki chayman riy uyarispa kay palabranta Dios tataqta uyarispa kay palabranta Dios tataqta Abraham pay nerqa imaynatataq noqa saqesaj jallp'ay wasisnin papasuypata familiayta imaynatataq mana noqa chaypi kawsasaj chaypi tiyasaj chaypi tukuy imaypis tiyapuwan chay munakusqasniy ima chanta chaypi qhepakuspa chanta Abraham chaypis qhepakusqa hermanos ñawirispa kay Bibliata paypis askha pensamientos karqa uyarispa Diospata kamachisqanta pay sufrinqapis mana hina allinchu kawsan pero kay kawsaynin Abrahampata ujinata decidikuspa kasqa noqatan ima munanichu pero noqa qhatisaj palabranta Dios tataqta imarayku Dios tata bendeciwanqa chayrayku kawsayninpi pay decidikusqa. Qhatisqa palabranta Diostataqta qhawa palabranta qhatinapaj Diostataqta imanan tiyan negakunan tiyan mana noqa munanichu chay kawsayta chanta qhawarispa kay palabranta qhatispa Diostataqta Génesis libro. Génesis capítulo 12, Dios llamó a Abraham, como escuchamos, ¿verdad? ¿No? Vete. 12 uyariwansini ripuy chay jallp'aymanta chanta Génesis 22. El versículo 4, aquí, aquí adelante, ¿no? O sea, 12, ¿no? Y se fue Abraham, como Jehová le dijo. Tawapinin 22 chanta Abraham Lot ima risqa paywan pay kasqa Ustedes también pueden leer. 15 watas. Muy importante el versículo 4, ¿sí? Por eso Kaypi aswan importante parlasan ñawirinchisman ichari ñawataqman ñawirillasuntaj. Porque está leyendo junto, ¿verdad? ¿No? Qué cosa, ¿eh? O sea, una vez más, ¿eh? Estoy leyendo. Ya ujtawan ñawirisunchis qankuna ñawirispa iskay runasta qhawarinaysi tiyan. Iskay runas qhatisanku Dios tata ima nisqataq ripuy chay jallp'aymanta chay familiaykimanta uyarispa chay palabrata chay chay pachapi Físicamente ellos siguen juntos. iskay runas allin ujinata paykuna Versículo 4, una vez más. 1, 2, 3. Uj kutitawan Abraham risqa Jehová nisqa jina Lot risqa payllawantaj chanta llojsisqa chay Harán llajtamanta 17 watasniyoj llojsisqa chaymanta chanta uyarispa Abraham ripusqa nin Abraham ripusqa imaynatachus Jehová nisqaman jina kamachisqanman jina Abraham uyarispa palabranta Dios tatajta Se fue. chanta Abrahamwan ima Lotwan ima ripusqanku iskay qhatinkupis Lot, ¿cómo se fue? Lot palabranta uyarispachu qhatisqa Abraham ari Dios tataj palabranta pero Lotri munasqanman jina gustan chay chayman chanta pay Abrahamta qhatejtin bendecisqa Dios tata paytapis ancha riquezasta qosqa askha uywas kapusqa siervos, esclavos ima chanta uj ujllapi kaspa chay pastores Lotpata pastores ninwan Abrahampatawan maqanakuy qallarqanku imaraykus paykuna mana chayman chanta prosperasqanku ima chanta Abraham qhawarispa pay sobrinoy chay munasqay sobrinoy familia nispa chanta qhawarispa paykuna maqanakunku chay pastores ukhupi chanta Abraham piensasqa noqa munakunipis sobrinoyta familiayta ¿Por qué pelea? imaraykutaq maqanakunku hermanos qan imaraykutaq maqanakunki Porque tienen diferentes pensamientos. Imarayku chay piensasqaykichis ujinata? Chay Isaiaspi qhawarisunchis 15yojpi. Isaías 55yojpi ñawirisa ñawirisa. Noqaypata piensasqasniy mana piensasqaykichis hinachu, ni ñanniypis ñanniykichis hinachu, nispa nisqa Jehová. Ujinataj mana kikinchu. Mana kapuyatinchik ujlla sonqo. Iglesiapipis hermanos, Diostatawan ujchachakunku chay. Chay aycha cuerpoykiman hina chay mana atikunchu puray khuska puriyta. Maqanaku. Mana matrimonio ukhullapichu maqanakun, espiritualmentepis hermanos kanku iglesiamanta. Hermano ujchachakun uj guiawan sonqonwan Diostatajta chay. Uj hermano chay aycha cuerpoman hina acomodakun chay maqanakun chay. Ñawpajmantapacha iskay espíritus maqanakupuni kanku nin. Hermano picha creen astawan Dios tatapi chay, chayta aswan persiguen. Hermanos creenkichis Dios tatapi chay, hermanos ukhupi astawan maqanakuspa kanku, astawan persiguen. Uj grupo ujchachakuspa kan Dios tatawan sonqon jap'iqaspa kan kawsaymunanku voluntadninman hina Dios tatamanta. Wakinri munanku aycha cuerpopi aycha cuerpopi tiyayta. Sigue hermanos ukhupi maqanakullankupuni, mana kakuyatinkuchu khuska. Imaraykus chay aycha cuerponkuman hina kawsanku. Noqa ujchachakusaj Dios tata yanapawanqa nispa jinata purin chay, entonces lluqsin. Pero imaraykutaq ajinata ruway munan, chanta ajinata ruwana kanman nispa chanta choqay qallarinku. Chay chay aycha cuerpopi kawsanqa chanta persiguispa kanku chay espiritualesta. Estados Unidospi kasqa uj línea bautistas nisqa. Chanta chay 1000 bautistasmanta pay kasqanku bautistas. Imaraykutaq ujina kan chay iglesia bautista nispa t'aqasqanku chayman hinallataq chay askhakuna ukhumanta pisillas agradecespa kanqa evangelio naqta. Kay kawsayniypaqpis necesitan, pero primero Dios tataraj evangelioraj noqa sirvini Dios tatata. Confiaspa Diospi ñawpaqman rina chayrayku Dios tata qhawarispa askha miembros iglesiapi kan chay chaymanta pakaspa kan. Imaynatataq pakay munan mana feniqta tiyay munanchu. Chanta chaypi kawsaynin mas cómodo chay aycha cuerpopi. Chanta exagerado hina kawsaspa kanku. Dios tata imaynatataq yanapanqa noqapaqtapis tiyapuwan negocio, tiyapuwan familia wawasnin, imaynatataq noqa wich'usaj ajinata pay ruway munan. Ajinata chhapaspa kanku. Chay espirituales kaspari watejmanta qallarillankutaq. Imaraykuchus Dios Tata paykunawan kashan. Chay Iglesia Bautista Estados Unidospi tiyan, kaypipis Iglesia Misión Buenas Nuevas. Ashkha hermanos jap'isqanku salvación. Chay evangelio niqta kawsayninchista mejoranchis hermanos. Comparaspa kanchis ñawpaj kawsayninchis imaynataq karqa. As allin sumaj kawsakuspa kanchis. Pero hermanos imastataq mask'anku astawan astawan sumajpi chay aycha cuerpokuna hina tiyay kawsay munanku. Kay Abrahampis khuska Abrahamwan purej kanku, pero Abraham ripusqa palabran Dios Tataq niqta uyarispa mamunasqanta paypata qhatispa palabrata Lot según Chayrayku Abraham maqanaj Lot mana noqa kawsayta nichu. Noqajta qan kanki pariente, familia qan kanki sobrino, noqa munakuyki. Pero qanman gustasunki, imataq gustasunki? Ah, qan aycha cuerpoman hina kawsay gustasunki. Mana noqa, ajnapi kawsaj noqa, qhatisaq Dios palabranta. Dios Tata qon promesanta palabranta, Dios Tata. Dios Tatari bendecillawanqapuni. Khuska purispa Lotwan mana Dios Tata llank'anqachu noqapi. Chanta paykuna t'aqanakusqanku. Chay hermanoswan imataq gustan chay aycha cuerpopi kawsay. Chanta Lot uqharisqa ñawisninta maymanta chanta qhawasqa hermanos maymanta qhawasqa. Chanta Lot nis imaynatachus Bibliapi nin chay huerto Jehovajta nin chaypi kawsaspa chaypi kallpayta ima. Chaypi kawsay qallarisqa chanta ripusqankumanta chay llajta llanura nisqapi chay gustasqa nin allintapuni chaypi prosperanqashi nin sumajtashi hina kawsanqa nin pero ñawirispa kay Bibliata mana chaypichu qhepakusqa chaymanta ujchikamanta ujchikan mask'aspa chay munasqanman hina yaykusqa maymanta yaykusqa maymanta yaykusqa Biblia ukhuman yaykusqa chay Sodoma llajtaman yaykusqa nin chay Sodoma llajta imaynatataq tiyasharqa nin kawsasharqa nin maldad ukhupi nin chay maldadespis ch'ichipi nin chaypi kawsan nin ari chaypi kawsan nin chay Sodomapi chay llajta prosperasqa mana juch'uychu chay llajta karqa jatun llajta karqa chaypitaq prosperasqa chaypi mikhusqa chaypi q'ala mal kawsaypi paykuna kawsasqanku chaypi yaykuspa kay Lot chaypi kawsay qallarisqa chanta ashkha uywaykunas kapusqa chay Sodoma Gomorra nisqawan chaypi guerra kasqa chay reyes kasqa Sodomapiwan Gomorrapiwan ashkha reyes kajtin sirvispa chanta Lot yaykuspa maqanakusqanku chantari chay waj reyes kasqa imataq pasasqa imataq pasasqa chay rey Sodomamantawan Gomorramantawan maypitaq kawsasqanku Lot maypitaq. Q'alitin tukuy ima kasqanta pierdesqa. Chanta pay esclavo tukukusqa chay waj reykunaspata. Hermanos, tal vez noqanchisman hina kay mundopi saqespa Dios Tatata ripun, pero aswan sumaq tiyan kay mundopi. Chanta qhepakun chay Lot imantas qhepakorqa jinata esclavo hina chay waj reyes esclavo chay qolqemanta tukuy día llank'aspa esclavo kay mundomanta tukukuspa kan esclavo chaypi kawsan chay Lot chaypi tiyan mana kanchu tiempo Dios Tatapaj tukuy día trabajan llank'an llank'an chay espiritualmente onqosqa mana kanchu kallpan imallatapis chanta kawsaspa kan chay Sodoma Gomorrapi kay paqarinpi ñawriyku Dios Tata chay angelesta kachamusqa mensajerosninta niraj Abrahamtawan promesata qosqa qampata kanqa wawayki kikin chanta Abraham chay 17 watayoj yaykuspa chay jallp'a Canaanpi imaynatachus Dios Tata rikuchisqa chay jallp'a Canaán nisqata chay jallp'a Canaanpi pay kawsaspa tiyasaspa mana kapurqachu wawasnin chaypi pero Dios Tata qosqa uj mensajerota jina angelesta kachamuspa kapusonqa wawasniyki nispa chanta qospa chay promesata chanta kachay munasqa Sodomaman Gomorraman Dios Tata imaraykutaj kachay munarqa kayta ñawrinchis ichari kay paqarinpi. Chayrayku kay paqarinpi noqanchis ñawrinchis. 18-niyojpi chay chijlaynin 16-yojpi qhari wawas jatarikusqanku chaypi kaypi angelesnin Dios Tatata kachamuspa chay promesa qojtin Abrahamman chay warmin wawayki kanqa qan kikinmanta nispa nisqanmanta chanta parlasqa risaj Sodoma y Gomorra nisqa llajtaman chaypi chaypi tiyan allin askha mal kawsaypi kawsasanku fornicaspa tukuy ima maqanakus tukuy ima chanta Dios Tata kachay munarqa chanta phiriy munarqa chay llajtata ichari. Chayrayku kaypi nin Jehová nisqa noqa chay Abraham nisqanta chanta chay Abraham uj nación jatun chanta benditos kanqanku tukuy chay llajtapi kawsajkunapaj chanta chaypi waqaychananpaj ñanta chay ruwaspa chay justiciata chay juiciota jamunanpaj chay Jehová Abrahampaj patanpi imatachá parlasqa chay paynejta chanta chijlaynin 20-pi qankuna ñawriy atinkichis ichari kaypi cheqanchus manachus parlasqanchis chay Sodomawan y Gomorrawan imaynatachus pay mal kawsaypi kasarqanku Dios Tata chay chaypi qhawaspa kasarqa 1 2 3 ñawrisunchis Jehová Dios Tata nisqa chhaynatapuni mañakamunku Sodoma y Gomorra nisqa chaypi sapa ratumanta juchallispa kanku chanta allin mal kawsaypi kawsasanku chay jucha junt'api paykuna kawsasarqanku chayrayku chay mensaje chayta Chay mensajeron Dios tatajta ripusqa chanta Abraham qhepakusqa chanta enterakusqa Abraham yachasqa imatataj yachasqa Dios tata phirenqa pitataj phirenqa Sodoma llajtatawan Gomorra llajtatawan. Abraham yacharqaña chayta yachanchu manachu yachan. Chayrayku Abraham yachan imatataj yachan Lot wañunqa chanta pierdenqa tukuy imata chanta Lotri yachanchu Sodomapiwan Gomorrapi imatataj ruwashan sonqonta churaspa invertispa wasista lotesta llank'aspa mana yachanchu. Hermanos uj tiempomanta jina consultanku pero aychanku cuerpopi sigue kawsasqanku chanta kawsaspa ajinapi qan sufrinki qan fracasanki qan pierdenki q'altunta qan icha sonqon tiyapun Dios tatajta chay chay qhawanki sonqonnejta Dios tatajta chay cuenta qokuspa kan hermanos. Abraham parlaspa Lotwan imaynatataj pakanman chanta parlaspa pay chanta siguispa Dios tatata ujchachakuspa Dios tatawan Dios tata guiaspa kan chay sonqonnejta qhaway atin astawan ñawpajman imachus kananta picha ujchachakuspa kan paypaj munasqanman jina kawsan munasqanman jina chanta mana jap'iqaspa sonqonta Dios tatajta imaynatataj rikunqa chaypi Abraham preocupakusqa chay llajta Sodoma y Gomorra nisqapi pitaj kawsan Lot nisqa chanta Dios tata kachaspa kan pitataj kachanqa azufretawan nina lawraytawan chaywan phirispa kanqa ruphayachispa kanqa q'altunta chayta yachaspa Abraham piensasqa imaynapitaj noqa rescatay atiyman imaynatataj yanapay atiyman chay sobrinon Lotta chanta chaypi parlan Abraham. Abraham chimparispa nin nispa tapurisqa impío ukhupiwan uj justo kajpiwan phirillankichu nispa imaynatataq phirinqa huchayojkunatachu o justos nisqatachu chay llajta Sodoma y Gomorra chaypi chaypi tiyan ashkha maldad chaypi huchas chaypi kay justospis kawsasqanku chanta kayta yachaspa tapusan Dios tata imaynatataq destruy atin chay justostawan huchasapastawan chanta tapun chay chunka iskay chunka tawayojpi ñawirisunchis. Y qan phirillankichu Abraham piensasqa piensasqa Dios tata pay juez verdadero manas jina pay destruyenqachu chay justosta huchasapastawan khuskanta chay chunka phisqa chunka justos kan chay Sodoma Gomorrapi kasan chay Dios tata destruyenqachu nispa tapurisqa Dios tata chanta piensasan chanta noqa fiaskani juzgaj imaynatataq khuskata phirispa kanqa ari huchasapas ari atinku huchata castigasqa kasqanta pero Dios tata imaynatataq chay allin sabio hina chayri chanta yachaspa sonqonta Dios tatajta chaypi parlasqa chanta uyarispa ima nisqataq Dios tata chanta kutichisqa. Chay chijllaynin 26-pi Dios Tata imanaytataj nisqa ñawirisunchis. Ya. 26-pi ñawirisunchis. Kutichisqa Jehová, noqa ujta tarisaj Sodomapi 50 justosta chay llajta ukhupi chay perdonasaj munikuyninkuman jina. Dios Tata ima nisqataj? Phirinqachu? Mana phirinqachu, perdonanqa nin. Pinejtataj chay 50 justos nejta. Chay historiata noqanchis yachanchisña, ñawirinchisña. Dios Tata destruisqa, phirisqa chanta phirisqa chay Sodoma Gomorratawan azufreta chay nina lawraytawan chay mundo ukhupi chay iskay llajtas phirisqa kasqanku. Tapurishaychis hermanos, imaraykutaj Dios Tata chejnikun huchasapasta? Dios Tata chejnikun chay maldadesta chanta chay Sodoma y Gomorratawan imaraykutaj Dios Tata destruisqa? Imaraykutaj destruisqa? Mana kanchu chay esperanza chay llajtapi. Kan esperanza chay cambianapaj, arrepentikunankupaj. Kunankama noqa kawsakuni deseoyman jina, maldadniyman jina. Kawsaynin allin desordenado. Mana kawsay munanichu, cambiasaj, arrepentikusaj, negakusaj noqa kikinmanta, noqa entonces qhatisaj Dios Tataman. Arrepentikunkis chay, cambiankis chay, Dios Tatapis, Dios Tatata tiyapunqa esperanza kaypi. Pero qhawarispa, qhawarispa kay runata q'aya mincha, q'aya mincha, sigue kawsashanpuni mana cambiay munanchu. Romanos 15pi qhawarisun. Romanos iskaypi chijllaynin 4pi. Kaypi nin imaynatachus menospreciaspa kanku chay paciencia chay longan chay guiaspa chay arrepentimientoman chanta chay sonqoyki nejta chay ma arrepentikusqaykirayku qan atesoraspi kanki noqa kutimunaypaj phiñakunayta chay revelación nejta chay juicio nejta juicio Dios Tata noqanchista guiawanchis pacienciawan suyan imapajtaj suyan allin cambianqa nispa arrepentikunqa nispa suyawanchis saqenqa chay kawsayninta chay de saqespa chay deseonta chay aycha cuerpopi chanta mana esperanzata qon chay entonces Dios Tata imatataj qon juiciota qonqa imaraykus Dios Tata mana askha tiempopi aguantan suyan suyan cambiananta pero mana kanchu esperanza entonces Dios Tatapis kachan kachamun phiñakuyninta ajina ichari hermanos noqanchispis kay paqarinpi kayta ñawirispa chay 50 justosta tarinqa chay phirinqachu chay llajtata mana chayrayku chay 45pi kajtin phirinqachu Dios Tata justojtarajtin mana phirinqachu chaypi Abraham manachu parlan Abraham sigue parlallanpuni imaraykuchus Abraham munakun sobrinonta Lot nisqata chay 50 chay 50 allin askhachus chanta Lot ocupasqachus karqa abogado kaspa pay médicochus karqa uj tiendayojchus karqa allin ocupasqallachus karqa chanta manachus tiempon kan mana predicanqachu evangelio tukuy día dedican. Abogadoman, médico kajman chay negocio kan chayta. Ah, chay 40 Dios tata nin kutichin mana phirisajchu. Ah, Dios tatay askha cena chay. Ya 30. Ah, Dios tatay 20. Allin munakun, Abraham sobrinunta Lotta. Chayrayku mask'an uj allin sumaq numerota. Ah, askhasina ventekaspa hinan. Ah, Lotpata warminta rikuspa phuyariyakuspa chayman purinqa mana tiempo wawasnintapis riqsini. Chay wawasnin estudiay munanku, profesionpi kakuy munanku, mana tiemponku kanqachu. Chanta Lot imaynatataq taripanqa. Ah, Dios tatay último. Ima numerotataq chanta parlan? Ah, 10 justos tarinku. Chanta Dios tata imaynatataq. Ah, noqa destruisaq nin. Ah, ya. Chanta hap'iqaspa chay salvacionta piensaspa. Ari Dios tata kusalla. Abrahampis chanta rikusqa Dios tata. Chanta tiempo pasaqtin imataq pasasqa? Qhawarispa chay Sodoma, Gomorra, chay humos ima rikhurispa chay q'osñis imataq pasasqa? Dios tata phirisqa chay llaqtata. Imaraykutaq phirisqa, hermanos? Imaraykutaq phirisqa? Chay llaqta allin maldadniyuq chayrayku. Chayrayku corrompikusqanku, chayrayku Dios tata phirisqa. Ya qhawarisunchis segunda de Pedro nisqata. Pedro librota ñawirisunchis. T'aqaynin kinsapi chijllaynin tawamantapacha. Segunda de Pedro nisqa kinsapi chijllaynin pusajmantapacha ñawirisaj. Ya, ñawirisaj. Tukuychu tarinkichis? Ah, munakuy, noqa munakoj uj día Señorpaj uj 1000 watas hina, chay 1000 watasri uj día hina. Dios tata mana promesanta tardachinchu. Wakinkunari tardakuspa kanku. Pay pacienciayoj noqanchispaj. Manam munaspa ni mayqen noqanchista sufrinankupaj tukuypis arrepientekuyman chayananchispaj. Uj día uj 1000 watas hina nin. 1000 watasri uj día hina nin. Tal vez sonqon Dios tatajta tardanpis, pero Bibliapi imaynintaq imaraykutaq tardan nispa nin. Mana Dios tata allintapuni suyasan, imatataq suyasan? Arrepientekunanta, cambiananta. Chay Sodoma Gomorrapiwan Lotta cambiananta Dios tata suyasarqa. Chayman yaykuspa Dios tata desea chay Lotnejta runas riqsinankupaj munakuyninta Señor Jesucristojta. Chayrayku paykuna Dios tataj ñawpajninman sayanankupaj. Chanta paykuna chay familian Lotmanta yaykuspa Sodoma Gomorrawan paykuna kawsasharqanku juchayoj, juchasapas hinalla kikillanta. Chay aycha cuerponpi kawsakoj mana distinguiy atiqchu kanku mayqantaq hermano justo, mayqantaq uj hermano kay juchasapa nispa khuska tiyaj kanku. Chanta sumaq rej chay Sodomapiwan Gomorrapiwan Diosta qhawaspa pierdespa esperanzata suyaspa suyaspa chay familian Lotpata predicanqa evangeliota. Jap'eqanqa salvacionta. Chanta pitaq salvacionta jap'isqa? Sodomapiwan Gomorrapiwan. Chaypi jap'isqanku, pitaq jap'iqasqa chay kawsayta? Chay Lot nisqa, chay kinsa runas, chay familian tiyasaspa chaypi, chay Sodoma Gomorrapi, chay matrimonio chay Lotmanta iskay wawas, wawa noviosninpis kasqa. Chanta llojsispa chay Sodoma y Gomorra nisqamanta, chay angelesnin llojsisqa, imaraykuchus paykuna taqnakuspa karanku. Chanta orqhospa makisninta chay munarqa apayta waj ladoman chay warmin Lotpatari qhawarispa qhepaman arí Dios tata nisqa chaymanta llojsiy nispa chanta warmin Lotpatari qhawarisqa qhepaman chanta chaypi pay estatuaman tukupusqa. Qhawarejtin qhepaman estatuaman tukupusqa chay kachimanta chaypi pay qhepakusqa. Imaraykutaq pay qhawasqa qhepaman? Imataq aswan importante? Kawsaychu chay materiales chay ukhuchu? Wasinpi incendiaykojtinchis ninata imataq aswan importante? Qankuna llulla kankichis. Imataq aswan kawsay vidapi importante? Documento lote sutiymanta aswan importante? Chay clave bancomanta BNB nisqamanta aswan importante. Imataq aswan importante, hermanos? Kay kawsay. Kay warmin Lotpata qhawarisqa qhepaman. Qankuna amapis rikhuychis, pero sonqoykichis maymanta rin. Chay warmin ajnata kawsasasqa chay Lotpata. Chay sonqoykichispi tiyan mundopi, kay mundo ukhupi. Chay qhawarispa qhepaman estatua tukupusqa. Allin sumaq ichari. Chay estatua kachimanta tukuspa kasqa. Lotri wawasninwan llojsimusqanku chay kawsayta jap'isqanku paykuna. Chayrayku pay fracasasqa kasqa uj justo nejta. Chay pay kawsarqa Sodoma y Gomorrapi. Ni jayk'aj piensarqachu ajinata kananta. Pero kaypi kawsaspa prosperanqa hina. Pero mana ajinachu, hermanos, ujinata. Chanta Abraham chay qhawarispa pay ñawsnin imatataq pay decidisqa maypitaq chay montañas vallespi chaypi decidisqa. Chanta decidisqa chay llanura Jordanpiwan chaypi. Chanta maypitaq pay prosperaspa kanqa? Maypitaq llulla kankichis ninqankuna. Chaypi decidisqa. Chayrayku qankuna qhawarispa kay mundota chanta qhawarispa kay kawsayninta disfrutajta imaynapitaq pay prosperar atinman? Imaynatachá kawsashanchis qankuna kunan maypitaq decidinkichis? Maypis allin sumaq kasqa, maypis fácil kasqan, chaypi tiyan chay llanura. Chanta chay sonqonpis Dios tatajta. Chayrayku chay montaña kawsay facilchu? Mana facilchu. Sapa día qonqorichikumanta nina tiyan Dios tatay yanapaway, Dios tatay necesitani. Hermanos, cheqanmantapuni kay hermanos, chay salvación jap'isqankumantapacha chay iskaynin kawsaykuna Chay Lot chay munasqanman hina kawsay atin allin sumaqpi. Chanta chay kawsaspa chay Sodoma ukhupi. Chanta Dios tatawan kaspa uyarispa chay kawsayninta guianta Dios tataqta hermanos ñawpaqta parlanchis hina Abraham ripusqa uyarispa palabranta Dios tataqta. Chanta Lot ripusqa munasqanman hina hermanos. Depende qankunamanta. Askha hermanos hamunkichis kay imaynapitaq creenkichis qankuna munasqaykichis pero mana qhatinchu palabranta Dios tataqta. Palabranwan Dios tataqta hina imaynatataq yaykuy atinchis hanaq pachaman. Chay Bibliapi askha tukuy ladopi willashawanchis Jesucristo naqta chay promesaman hina Jesucristo hamuspa karqa kay mundoman chanta wañuqtin cruzpi chay wañuyninwan Jesucristo pichawanchis tukuy huchanchismanta picha creenkichis Jesucristopi paykuna salvacionta hap'inqanku. Chaynaqtataq yaykuspa kanqanku hanaq pacha llaqtaman. Pero askhas creenku munasqankupi atisqankupi hina esforzakuspa atisqankuman hina kallpankuman hina chanta agradaspa sacrificakuspa ajinapi paykuna agradaspa munan hap'iqayta salvacionta yaykuyta munan. Tukuchinanchispaq Isaías 15 3 ñawrisunchis. 53. Chijllaynin tawamantapacha ñawrisaq imaynatataq parlanchis. Kunan día askha runas hamunku iglesiaman chanta ninku creenku Dios tatapi nin. Pero imaynatataq creenku Dios tatapi Bibliaman hina creenku Dios tatapi. Imaynatas nin creer promesampi palabrampi nin. Creespa palabrampi imaynatas qelqasqa kashan nin. Chanta creenankuta chay palabranta Dios tata. Chanta askha runas creenku piensasqankuman hina. Chayrayku Lot ripusqanman hina imaynataq ujinataq askha runasman gustan imataq gustan mañakunan Dios tataman. Alabanan Dios tatay agradaspa ofrendaspa servispa ajinaman hina piensasqanman yuyasqanman hina sientisqanman hina Dios tata obranqa Dios tata bendicionqa pay munasqanman hina serviy munan Dios tatata. Pero Bibliapi ujinataq Abraham imaynatataq ripusqa palabraman hina promesaman hina saqey atisqa hallp'anta familiantas palabran Dios tataq palabran niqta. Chayman ripuy noqa lluqsisqayki noqa bendecisqayki. Mana noqa kaypi mundopi aswan kusa nispa pay piensanmanpis karqa. Abraham negakuspa pay munasqanta piensasqanman hina pay siguisqa palabranta Dios tataqta. Chanta pay hunt'asqa promesanman hina. Chanta Dios tata bendecisqa payta. Ya kaypi qhawarsinchis chay tawapi pay apasqa unquyninchista chanta sufrisqa unquyninchista. Chanta noqanchis chay pay niqta as pay phirisqa hina kasqa noqanchis niqta chay phirisqa kasqa noqanchis huchanchis niqta chanta pay castigo hap'isqa noqanchis niqta chay llagan niqta noqanchista sanachiwasqanchis. Chay Isaías niraq hamusaqtin Jesucristo niraq chayamusaqtin Jesucristo kay mundoman ya Dios tata parlayasqaña pinaqta Isaías Jesús hamunqa chanta pay chay noqanchis niqta pay castigota hap'inqa imaraychus pay ñut'usqa hina kasqa maqasqa ima kasqa huchanchis niqta ajinata parlasan ichari. Chay chijlaynin suqtapi imanintaj ñawiriyatinchis tukuy noqanchis. Uj, iskay, kinsa. Tukuypis noqanchis ladunyapusqanchis, sapa ujpis karunchakusqa ñanninman jina. Jehovari q'epirikusqa paypi juchanchista tukuy noqanchispata. Noqanchisqa kawsanchis munasqanchisman jina, uj oveja jina waj ladomanpis kutirisqanchis. Juchata ruwaspa kawsanchis. Chay promesan Diospajta imata noqanchis kanchis juchasapaspis, pero noqa kachasaj wawayta Jesusta. Paypi q'epirichisqa imatataq q'epirichisaj? Tukuy juchanchista apaspa cruzman chaypi clavasqa chaypi wanchisqa. Chantá Jesucristo nejta perdonasaj tukuy juchanchista. Amén, hermanos. Chay chay promesa, chantá chay promesa nejta kachamusqa. Jesús wañusqa, wañunchu manachu wañun? Wañun cruzpi. Imaniytataj munan? Imaniytataj munan, hermanos? Chaypi junt'anña tukuy juchanchismanta perdonawanchisña, pichawanchisña, llimphuchawanchisña cheqanmanta. Amén, hermanos. Picha siguinku chay chay promesaman jina creenku chay palabranta Diostatajta kay paqarinpis jap'enqa chay bendicionta. Picha siguispa kanku chay gustoman jina, munasqanman jina, piensasqanman jina qhatispa paykuna mana jap'enqankuchu chay bendición jap'arqa chay Abraham chayta. Qhepakuspa kanqa chay condenacionpi. Chay Jesucristopis wañuspa karqa pichaspa chay piensasqanman jina juchasapallapuni karqa. Siguen llojsimun chay maldad nisqa. Chantá Dios tata chay condenación ukhupi, chantá Dios tataj ñawpajninpi chantá mana aceptaspa icharí tukuy hermanos chantá chay jap'eqaspa chay salvacionta, chay salvaciontapis jap'eqaranchis, pero noqanchis siguiyapuni imatataj siguinchis chay justo kasqanchista, hermanos. Chantá qhepakusqa, maypitaj qhepakusqa? Lot jina. Icharí chay Sodoma Gomorrapi chaypi chantá fracasallasqa. Chayrayku Abraham mana gustollantachus qhatispa kan, negaspa kay pay kikinpi, chantá chay palabran Diostataj nisqa. Chantá manapis creenichu sumajta, chantá negakuspa chaypi qhatispa palabranta Diostatajta, chantá maypitaj qhepakusqa? Chay jallp'a chay montañaspi, vallespi. Allin difícilpis kanman jina, pero chaypi Dios tata bendicisqa. Chayrayku tukuy hermanos kay paqarinpi saqespa noqanchis munasqanchisman jina pay munan qhatinanchista chay palabranta Diostatajta. Chayrayku palabran Diostatajta junt'akuspa kanqa kawsayninchispi, chantá kawsanqa uj bendición kawsayta Abraham jina. Kunan anunciosta qhawarisunchis noqanchis. Entonces, kunan orasunchis. Dios tatay kay paqarinpi noqayku kaypi ruwaspa chay servicio dominical nisqata kay Salón Fabril nispa agradecesqa kaskayku chay piensasqay mana piensasqaykumanchu jina kay noqayku tiyapayku allin trasladana askha cosasta materiales apamuna apanapis hermanostapis invitana mana allin facilchu, pero kay paqarinpi Dios tata permitiwaspa kayku qan kay iglesia nejta uyarispa kay iglesia siervomanta mana noqanchispa piensasqanman jinachu kaypi rikhuyatinchis imaynatachus Dios tata apamun askha hermanosta ujchachakuspa khuska uyariyatinchis palabranta Diospajta. Bendiceychis tukuy hermanosta, bendicey tukuy llajtaspi kay La Paz ukhupipis mask'asallaykupuni, chantá Kapuwasqayku uj lugar. Chaymanta noqayku tukuy sonqoykuwan predicaspa kasqayku evangeliota. Q'ayamanta pacha agradeceyku kay paqarinpi palabraykinejta Jesucristo sutinpi mañakamuyku. Amén. Pero hoy es primer domingo del mes. Aquí mirando programa recién, sí, me da cuenta, sí. Siempre el primer domingo del mes nosotros hacemos, ¿no? Recordamos, ¿no? La muerte del Señor Cristo, ¿no? A través de la ceremonia, ¿no? Santa Cena, ¿sí? Por eso todos los hermanos que están en ese lugar, ¿sí? Si recibieron la salvación, tienen certeza, tienen la fe por la sangre del Señor Cristo, por la muerte del Señor Cristo, soy salvos, limpios. Ahora yo, aún yo muero ahora, yo puedo entrar al reino de los cielos. Entonces todos los hermanos que tienen esa certeza pueden participar en esa ceremonia, Santa Cena. Pero tal vez algunos no tienen esa certeza. Todavía tengo duda. Ay, aunque escuchando la palabra de Dios, todavía sigo, tengo pecado. Entonces esta persona no es necesario tomar el pan divino, ¿sí? Solo puede pasar luego terminando ese culto. Acérquense, ¿no? Los evangelistas, los guías de zonas, compartiendo, ahí Dios va a la gracia. Entonces para el pan, hermano Gregorio Gary va a orar, luego por el vino, hermano Wilber Ríos va a orar. Entonces invitamos, ¿no? Hermano Gregorio